Hanyohai te kaisa kha khamani koktoma kasawi phaikya khoroksa tipradwk rungsrwngwi tongnai class 12 o poriwi tongnai. Tabuk bo bini agulini baranogo saichung no bwtharmani mangpili kasuphaima norok tabuk koktoma channel logo nugui manbai khena. Sanani thangkhakhai o bosor bisa khondori yaku kintu o bosoro chwng uram no mwtui hai mangpili kasuphaimani nukha je tiprasa rungsrwngnai wngthu tipradwk rungsrwngnai wngthu. Uram no borok saichung no bwtharmani mangpili kasuphaimani nugo. Hanyakhai oro bo auxilium school o class 12 o pori tongnai mung Saguri Deborma. Bobo hanyohai agulini baranogo saichung no mwtui hai khe bwtharjago kha.